Alhamdulillah, jumpa lagi dengan channel Pangeran Kembar. Kita coba mikat di lokasi baru ini, mudah-mudahan ada poin lah ya. Yuk, let's go. Ini cara kita mikatnya. Kita taruh lem pulutnya di dahan kayu seperti ini. Suara burungnya makin banyak sekali. Mudah-mudahan ada poin lah kita hari ini. Alhamdulillah untuk hari ini kita cukup ada poin lah untuk hari ini, walaupun tidak banyak tapi jelas ada poin. Oke, lain kali kita ulangi lagi, kita coba lagi dari tempat lokasi baru, mudah-mudahan banyak poin lagi.